Glowing, bennèng, napa alipen, ngareng-gharengan marè nyeppa' pètè', ku. Sèbâ'ân, sèbâ'ân. Ana'na èbeddhâ'i na' toyol. Èpos-tapos enjâ' ra, ma' ta' èpagenna sakarè. Arè kan ta' padâ. Èbâ'ân raddhin ana'na nga' toyol, èko can ghulâ ghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sadatina ulama'il a'izza, para alim ulama, para masyayikh, para kiyaè, para muallimil Qur'an, guru ngajhi, para ustad, para tokoh masyarakat, para seppo, para anom, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pengurus takmir Masjid Baitul Ghufran, sadhâjâ ustad, dewan guru di bawah Yayasan Masjid Baitul Ghufran, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak KUA, Bapak Kepala Desa, sadhâjâ hadirin hadirat. Oh, bâdâ sè kaloppaè. Al-Mukarramah Nyai Ning Ummi Laila. Si, ma' si-sia napa sampèyan? Ma' sarèyan perasaan ka kaulâ. Syukur alhamdulillah dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma malem samangkèn bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon èparèngè rahmat, hidayah, taufik, ma'unah dâri Ghustè Allah, saèngghâna bisa papangghiyân è tempat ka'dinto dalam rangka memperingati tahun baru Hijriah, bulan Muharram, yang dikemas dalam bentuk pengajian dan juga santunan dâ' anak yatim sè dilaksanakan oleh panitia dari Masjid Baitul Ghufran ka'dinto. Sholawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan bagi junjungan kita Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ minadz-dzulumati ilan nur. Kèng kadhâ' sabellunna ceramah kaulâ atanya'a, nèka Madhurâ napa Jhâbâ? Siah, jhâ' ajhâbâ-jhâbâ kaulâ ta' onèng. Bilâ kaulâ ka ustad ka kiyaè pon aparèng onèng teppa'na ngatorè kaulâ ka compo'è. Sènga' lo, kaulâ jhâ' Jhâbâ, kaulâ Madhurâ, jhâ' aporo-poro, jhâ' cem-macem Madhurâ kaulâ, ca'na kaulâ. Mangkana èngghi, Kiyaè, insyaallah Madhurâ sadhâjâ makè bâdâ'â rèng Jhâbâ ngartè Madhurâ. Bhender ta' bhender? Oh, alhamdulillah, lega nèka pon. Kaulâ tako' karè apidato theng-madhetteng lè'èr kalowar oto' sanèka. Ternyata dâ' sè ngartè Madhurâ. Ngartè Madhurâ, Kiyaè. Alhamdulillah. Para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, kaulâ nèka ri'-bâri'en nèka ngèssè'è napa nyamana khutbah Idul Adha neng è masjid sebelah nèka. Lastarè ghi' berangkat sabellunna sobbhu, petteng, ta' nangalè baliho, ta' nangalè banner kanan kiri, ta' nganalè. Pon ngèssè'è khutbah neng masjid kassa' Idul Adha. Marè ngèssè'è Idul Adha jhâ' pon sèyang, palèman, dâpa' ka'anto bâdâ banner. Bannerra kaulâ debbat-debbat. Adhu, arèya mon ètemmo sè binè', gawat rè, can kaulâ ghi. Enjâ' sapa ra sè ngedit rè, can iyâ. Sambi fotona teppa'an kaulâ, teppa'an asorbanan, kè' cèthak ghânèka. Mangkèn ma' ta' sorbanan, Kiyaè. Huh, berrâ' ghânèka teppa'an kè' cèthak bilâ ghânèka. Para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sokkor dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem samangkèn bâdân kaulâ sareng panjhennengngan akompol è tempat ka'dinto, majlisul ilmi. Majlisul ilmi ka'dinto, dhâbuna ulama, termasuk majlis barokah. Majlis sè ètoronè barokah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka di antaranya adalah majlisul ilmi, majlisul qiraati, majlisul dzikri. Nèka termasuk kennengngan otabâ bâkto sè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ètoronè barokah nèka penting, tarètan, ghi. Barokah nèka penting. Orèng panèka manabi odi' ta' ollè barokah, akadhiyâ orèng ngènom kopi karè ampassa. Karè sa'arra, kadhi ponapa ghi' ghi' tambhân semmat ghânèka bi' budhun pèra'. Jhâ' la pon karè sa'arra. Odi' manabi sobung barokana, tarètan, akadhiyâ orèng panèka mellè tahu karè ampassa, bâgi ènthok ghânèka pon. Karena tidak ada apa-apanya. Karena itulah odi' penting barokah. Napa barokah? Ziyadatul khair. Atamba bhâghus. Sajân kabudi atamba, nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, ibu-ibu ghi, Pak. Sampèyan mon andi' binè, binèna ta' barokah, cerèmè ngecèpèk malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Nyaot, Bu, bâdâ ta' bâdâ? Bânnya', nyarè tello pikep nemmo. Binèna ta' barokah, Allah. Jhâ' bâriyâ kol 9, jhâ' jhuluwi pèssè ca-oca'an 50, bâ. Ngocol hadis, ngocol hadas, jhâ', bâ. Rang-sabârâng sè èocol. Anapa polana binèna ta' barokah? Binè mon ta' barokah nèka, yu, dingngaghi, yu. Binè nèka mon ta' barokah, soro atana' ta' endâ', ta' tao. Mon èpaksa lèca', wa' emma angos. Nèka, binè ta' barokah nèka. Soro atebbhâ'ân ta' atebbhâ'ân. Soro nyassa ta' nyassa. Soro nyetrika katonon. Soro malapaè kowa accèn. Wa' emma cèya. Nyamana binè ta' barokah napa lakona? PHP-an. PHP-an, dung-tèdungan, tamoyya pèra' petugas kurir. Bâdâ ta' bâdâ? Wah, tamoyya petugas kurir, COD bhender pèra'. Adâ' sè lakè' ghulunganna sarongnga ngalosot on-laon, bâ. Jhâ' rèng pèra' alako bisnis online malolo, belanja online. Nyamana binè ta' lakona PHP-an, dung-tèdungan, nirbak sè binè pèra'. Mon ta' nirbak, jhâ' ta' patè bânnya' aghuli. Nyamana binè ta' baro. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Bârâmma carana sopajâ barokah? Pasegghut entar ka pangajiân. Rabu, pon, bellun. Oh, bellun. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Mon lakè kadhi ponapa, Kang, èdingngaghi. Mon lakè ta' barokah, nèka bâdâ-bâdâ. Nga' napa lakè ta' barokah? Lakè mon ta' barokah nè-binèyan malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Ta' endâ' soro alako. Kol 9 malem ngecèpèk, kol 9 malem moy-tamoyan, ko'-roko'an, nongkrong è ghârdhu terros ka kol 3, para' sobbhu tèdung, kol 7 pagghun aclèkker, ngala' èlmona ko. Iyâ sè ngoca', Kang. Iyâ sè ngoca'. Mon lakè ta' barokah, ta' endâ' alako, kol 9 pagghun aclèkker, ngala' èlmona ko. Oke. Ding bâjâna kol 10 orèng lapar, orèng la ngakan jâgâ tek-lèttekkan la. Nah, ghânèka nyamana lakè ta' baro. Bârâmma carana mon bâdâ pangajiân entar, malè ollè barokah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bâdâ lakè kadhâng, Kang, pèra' lakona nè-binèyan. Èajhung abinè, ngandung ollè 6 bulân èpèsa, ngèrsèt ka Jânggâwâ, abinè polè, dhisa ollè 4 bulân èpèsa, ngèrsèt polè ka Mumbul, ngèrsèt polè bânnya', lakona pèra' nyèrcèr bu-rambu, nyamana lakè ta' baro. Malar moghâ binèna bâdân kaulâ sareng panjhennengngan, lakèna muslimat sadhâjâna èpadhâddhi kalowarga sè baro. Karena itulah para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, è ka'dinto bâdâ yayasan pendidikan kan, Ustaz, ghi? Bâdâ yayasan pendidikan è ka'dinto. Manabi panjhennengngan andi' ana', andi' ana', ana'na ghu-lagghu èater ka PAUD, ana'na èater ka TK, Ana'na èyater ka RA, ajhâlân. Bâdâ andi' ana', ana'na èyater ka SD, berangkat. Ana'na ghi-paghi entar ka sekolahan SMP, berangkat. Pabhunga panjhennengngan. Anapa? Karena ciri-ciri ana' barokah bâdâ è potra-potrèna bâdân kaulâ sareng panjhennengngan. Amin, Allahumma. Andi' ana' sore berangkat ka TPQ. Andi' ana' para' maghrib entar ka langghâr, entar ka ghuru ngajhi, entar ka masjid. Pon adzan neng masjid, pabhunga. Ciri-ciri ana' barokah bâdâ è potra-potrèna bâdân kaulâ sareng panjhennengngan. Amin, Allahumma. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Bâh, andi' ana' mon ta' barokah, tarètan. Andi' ana' mon ta' barokah, ta' osa taghâr andi' sabidhâk, tan. Ta' osa taghâr andi' ana' bâllu' ngebbhis, ta' osa. Andi' ana' sèttong ta' barokah, nyerbhâghin ka pèkkèran. Bhender ta' bhender? Oh, andi' ana' sakejjhâ' la ètemmoè konè'è bi' patèngghina. Anapa nèka, Pa', patèngghi? Arèng èco' empè' rè, Jong, èkoca'an. Ana'na sapa, yâ? Ana'na Man Murah, yâ, rè, èkoca'an. Bit-abit èkonè'è bi' Pa' Koramil. Anapa pon matoron ka nètona orèng, cap codhut ana' ghânèka. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, pon lambâ'. Jhâmanna kaulâ bi' sampèyan, tarètan. Nèka ibu-ibu, bapa'-bapa', lambâ'. Mon pon sholawat, mon can lambâ' bânnè sholawat, mu'alik. Iko, ghi, mu'alik kan lambâ', ghi. Mon pon mu'alik sanèka, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan nèka pon èyaghâ bi' Pa' bi' Embu', "Ayo, Jong, la para' wa, la para' sholawat, la mu'alik. Ayo, entar ka langghâr, la. Berangkat ka masjid, la." Nèka lambâ'. Mon ta' berangkat, èbesbes bi' Pa', èbesbes bi' Embu'. Nah, ternyata samangkèn para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, è dhisana kaulâ, bânnè dhisana orèng, è dhisana kaulâ. Ta' abhânta è dhisana orèng. Kèng ta' èsebbhudhâ nyamana, tako' bhisanna bâdâ è kanto. Nah, èra bâdâ nèka è dhisana kaulâ. Polana rip-maghrib èpakon bi' embu'en, "Cong, wa' la mu'alik, wa' la sholawat, Cong. Mara berangkat ka langghâr, berangkat ka masjid." Lah nèka ternyata embu'en sè èbesbes bi' ana'na. Polana èsoro berangkat ka langghâr nèka nyamana ana' ta' bârâ. Malar moghâ pottrana pottrè panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi ana' sè bârâ. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, coma tarètan san-mèsan ngormat èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. San-mèsan ngormat paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon aladhin ana' sè ngajhi, ana' sè nyarè èlmona Allah, pateppa' sakalè, tarètan. Kaulâ polana segghut konjhângan kol 6 pagi, ghi. Kol 6 pagi èonjhâng orèng berangkat. Salèpan kadhâng bi' na'-kana' nè'-kènè', kalèma' katello, til-kitil, ghuru. Kelas 1 mungkin, wa imma kelas 2 SD, wa imma ghi' TK. Pon abhâreng sanèka kaulâ ngabâssaghi beddhâ'ân ghuru nga' mus-kimus, tarètan. Èpos-tapos jhâghân bi' embu'en, mara dhuli kora-kora, mungkin sanèka. Berangkat, pon ajhâlân ghânèka, enjâ' jhân kaulâ bârâmma ra ma' ta' èpagenna sakalè. San-mèsan ngormat èlmona Allah, pateppa' sakalè arapa mon èpagenna. Kadhâng bahkan, tarètan, kaulâ pernah salèpan. Salèpan bi' rèng seppo binè', nompa' sepeda listrik otabâ nompa' Mio mon ta' kalèro. Ana'na èpamanjheng è adâ'. Èbu'en bu abeddhâ' raddhin. Raddhin sè èbu'en sè ngater, ana'na èpamanjheng. Èbu'en nèka abeddhâ' ngonyor, glowing, bening. Ana' palipen, ngareng-gharengan marè nyeppa' pètè', ghuru. Sè èbu'en, sè èbu'en. Ana'na èbeddhâ'in nga' toyol. Èpos-tapos enjâ' ra ma' ta' èpagenna sakalè. Arè kan ta' padâ. Èbu'en raddhin ana'na nga' toyol, èko ca'na kaulâ ghi. Nga' mus-kimus, bârâmma? Pateppa' sakalè. Napa polè urusan èlmo aghâma, tarètan. È kanto bâdâ madrasah ghi. È kanan kaulâ nèka mon panjhennengngan arah kirinya. Bâdâ madrasah nèka maso' sore ghi, Ustaz, lerres ghi. Maso' sore. Napa polè urusan madrasah, napa polè urusan aghâma, èlmo aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, panjhennengngan pasèpa, karna dân kaulâ kadhâng nalè'è orèng ampon ta' adil, bâdâ, kèng ta' bânnya', bâdâ, kèng ta' bânnya', èolangana polè, bâdâ. Tapè nèka ta' bânnya', tarètan. Kadhâng bâdâ, manabi asakola SD, èpadândhâni paraddhin ana'na. Kellas 3 ghi, èjilbabin, èterunti obu'en, èbeddhâ'i, èparfumin, èpandi'i, èpamapan, èsetrika kalambhina. Dhika asakola madrasah ta' biraos, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ, mara nyaot, bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng kalambhina, kadhâng tangteng. Tangteng kancèng, ta' èopènè bi' pa' bi' embu'en, polana sakola madrasah. Kadhâng sandalla adhep ka kacèr kabbhi. Kadhâng ghi' bâu aosengngan. Sapa sè narèma? Ghi' ustadta ghânèka sè narèma amis. Laosengan srat-srut, srat-srut sarèka. Marè mancèng berkong, èdhigghâl berangkat ka madrasah. Ta' èrus-urus torè, Pak Adil, nèka èlmo aghâma justru sè wajib. Ghi, èajhâri carana abhâjâng, carana awudu, carana apowasa, carana ngajhi paghi'. Nalèkana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ampon èpanggil sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka èlmo sè bhâkal èangghuy. Bhender ta' bhender? Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka, malem samangkèn para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Nèka panitia ngolowaghi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy mancèng barokah paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara apa? Dengan cara melaksanakan pengaji. Nèka luar biasa, kaulâ jujur bhâi ngètèk ghi' bhuru nangalè. Aku ma' cè' bânnya'an can kaulâ. Lambâ' dhân kaulâ pernah ngèssè pangajiân è kanto, tapè nèng ghir kassa' masè. Ta' sabânnya' nèka, nèka luar biasa. Tapè sènga' ghi, entar ka pangajiân, entar kanto, niyatta entar, bânnè entar niyat nèngghu muballigh, bânnè. Fuh, lebur muballigh nga' mus-kimus, misal. Bânnè, tapè entar. Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, malem samangkèn bhâdhân kaulâ akan menyampaikan salah sèttong pessen baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ dhâbu dâri baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terros nèka, ghi. Terros. Nèng Ummi Laila ghi' ta' dâteng, ghi. Dina, nèka, anu, nèng enthok nèka sè ongghâ, ghi, nèka. Èdingngaghi nèka, pon. Marè nanti pon ongghâ. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdâ dhâbu dâri baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Arba'un man u'tiyahunna u'tiya khairad dunya wal akhirah." Hadis panèka. Arba'un, bâdâ empa' hal. Man, sapa orèng, u'tiyahunna, sè èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka empa' hal tersebut itu, u'tiya khairad dunya wal akhirah, maka orèng panèka èparèngè sareng Ghustè Allah ghus-bhâghussa dhunnya bân ghus-bhâghussa akhèrat. Terros ta' terros? Manabi orèng panèka èparèngè pa' hal sareng Ghustè Allah. Ada empat hal yang andai kata orang tersebut mendapatkan paparèng dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang tersebut akan mendapatkan yang terbaik di dunia dan yang terbaik di akhirat. Apa yang empat itu? Yang pertama adalah qalban syakiran, atè sè asokkor luar biasa, tarètan. Karena bâdâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sè atèna kadhâng ta' asokkor. Wa qalla may yasykurun, bân sakonè' orèng sè asokkor. Kadhâng èparèngè hal yang luar biasa, nèka ta' asokkor ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ, tarètan. Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, qalban syakiran. Panjhennengngan iyu-iyu, adhi'-adhi', embhuk-embhuk, emba'-emba', mè' pola sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè wajah yang cantik jelita, sokkorèn. Anapa? Karena orèng sè ta' raddhin terro raddhina. Sampèyan sè pon raddhin, sokkorè èparèngè karaddhinan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakang-kakang, kaka', alè', abang, laki-laki semuanya, manabi panjhennengngan èparèngè wajah yang tampan, yang ganteng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sokkorèn. Anapa? Karena orèng sè ta' ghântheng terro ghântheng. Terro ghântheng. Bânnya' orèng nèka mon terro ta' raddhin, ayu. Terro raddhina. Orèng ta' raddhin. Terro raddhina bâ' èpermak. Èghibâ kamma, èghibâ ka salon. Èsassa mowana kadhu'. Ètambâi nèka, ètambâi nèka, kalowar glowing, pas. Tapè dengan cara èpermak, èghibâ ka salon. Èghibâ ka salon, ternyata terro raddhina, pagghun ta' raddhin, ghâmpang, afoto pas èedit. Iya, èpapotè, èpangornyang, toro' mon katemmo aslina, masya Allah, babak belur luar biasa. Tapè èedit samangkèn, bisa ta' bisa? Oh, bânnya' nèka. Teppa'an kenalan neng FB, kenalan neng Instagram, kenalan è WA, luar biasa foto sè èkèrèm glowing. Tingkat temmon tol-tol. Koros-koros ka kabbhi. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ, bâdâ. Bâdâ ghânèka. Nah, panjhennengngan sè pon raddhin, yo, kakang sè pon ghântheng, sokkorè, karna bâdâ orèng terro ghânthengnga, terro raddhinna, tapè ta' dhin-raddhin toran. Panjhennengngan la pon èberri'i raddhin sareng Ghustè Allah. Panjhennengngan la pon èberri'i ghântheng sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah. Panjhennengngan mon sè jhubâ' bârâmma, Pak? Kadhi ponapa mon sè jhubâ' asokkor? Ontong panjhennengngan ghi' èpaodi' bi' Ghustè Allah. Panjhennengngan sè jhubâ' ta' osa iri ka sè raddhin, karna paparèngnga Allah pagghun sokkorè. Anapa ma' pagghun sokkorè? Ada rahasia yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin andai kata sè jhubâ' pas èparaddhin, adâ' karèna lakèna orèng. Èdu-rodu kabbhi. Sè ghântheng, sè jhubâ' andai kata pas èpaghântheng, èpajhubâ' bi' Ghustè Allah. Sokkorè, anḍi'na èpaghântheng, adâ' karèna binèna orèng, paèdu-rodu kabbhi. Alhamdulillah, èpajhubâ'. Yu, sampèyan mon anḍi' lakè jhubâ' sokko. Aman. Aman. Ta' kèra èganggu janda sebelah, ta' kèra. Jhâ' la jhubâ', sapa sè aghelluk mon ta' kèng binè dhibi'? Bhender ta' bhender? Nèka para hadirin sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Panjhennengngan sè soghi. Panjhennengngan sè soghi asokkor ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Karna bânnya' orèng terro soghiyâ, dhâri sakèng terro soghina sampè' melakukan hal yang tidak wajar. Bâdâ ta' bâdâ? Bu, bânnya' ghânèka bâdâ sè terro soghiyâ dengan cara korupsi, bâdâ ta' bâdâ? Nyettot pèssèna ra'yat, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ghânèka, tarètan, bâdâ sè nèpo, bâdâ sè amaèn judi. Anapa? Terro soghiyâ. Panjhennengngan sè pon soghi, alhamdulillah. Nèka para hadirin, anḍi'na panjhennengngan sè malarat nèka pas èpasoghi sareng Ghustè Allah, sè onèng rahasiana namong Allah. Anḍi'na èpasoghi mungkin ta' samè akadhi samangkèn. Amin, Allahumma. Dân kaulâ anḍi' sèttong carèta. Santrè ri'-bâri'en nèka. Pelajaran ètegghur sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri'-bâri'en. Bâdâ sèttong santrè, santrè bâdân kaulâ panèka. Nèka ta' bisa ikut ujian karena ujian sudah tinggal 3 hari. Ada beberapa keuangan yang belum terbayarkan. Karena ta' anḍi', kan. Mon ka'ḍinto dâteng sareng rèng seppona minta keringanan. Keringanan sopajâ diikutkan ujian. Akhirnya dikabulkan. Samponna dikabulkan, rèng seppona keluar, na'-kana' ka'ḍinto bhâjheng luar biasa. Rajin na'-kana' panèka, coma dalam segi finansial, segi keuangan memang sangat terbatas. Kewajiban akadhiyâ, kewajiban untuk ikut ujian harus hafal Alfiyah 333 bait. Beres nèka. Baca kitab Fathul Qorib bab ubudiyah, dari bab toharoh sampai bab haji, beres nèka. Na'-kana' panèka sudah selesai. Ujian baca Al-Quran beres panèka. Coma dalam ujian finansial nèka pas lemah. Nèka paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah mendapat keringanan dari pesantren, na'-kana' panèka ollè noro' ujian, tapè panèka perjanjian. Perjanjian akan melunasi beberapa hal akadhi ka'ḍinto. Lah nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, na'-kana' ngadhep ka bâdân kaulâ, entar ka bâdân kaulâ. Pakai bahasa Indonesia, "Bagaimana ini saya ini, Gus?" "Anapa?" "Ini saya begini, begini, masalah keuangan saya ini susah sekali." Sènga' lho, bâ'na jhâ' nyala'aghi Pangèran. Jhâ' nyala'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'na èparang ta'-korang bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ rahasia sè engko' bi' bâ'na ta' paham. Dinala, jhâlânè la arè kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ollè mèlè, cong, kabbhi terro soghiyâ. Bhender ta' bhender? Èngghi nèka kabbhina sè rot-pèrot, kabbhi terro raddhinna. Bhender ta' bhender? Èngghi mon pangaterro, sè kabbhi nèka terro anḍi'â lakè sè ghântheng. Apa lakèn ma' celleng ma' bluthek, paparèng dhâri Ghustè Allah, sokkorè pon. Ada rahasia yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka ternyata beberapa hari berikutnya, bâdâ na'-kana' kèya ta' bisa noro' ujian dengan hal yang berbeda. Anapa nèka ma' ta' noro' ujian? Èpangadhep ka kaulâ polè. Anapa ma' ta' noro' ujian? Nèka absenna sara ka'ḍinto, Gus. Arapa jhâ' absenna sara sèkut ta' asakola? Soro ngallè ustad, ketua kamar pakon palèman, tanya'aghi mara jujur ka engko' bâ'na. Arapa bâ'na ma' ta' asakola? Ma' sèkut ta' maso' ka sakolaan, arapa bâ'na? Ngako, orèng panèka, "Loh, untuk apa saya sekolah, Gus?" Ca'na kana' nèka. Sè nomer 2, bânnè sè ghellâ', sè nomer 2. "Arapa bâ'na ma' ta' asakola?" "Loh, untuk apa saya sekolah?" "Kenapa kok harus sekolah?" "Bâ iyâ arapa, Jong?" "Saya di rumah sudah punya mobil. Saya satu keluarga empat orang, tapi di rumah ada mobil enam. Salah satunya ada Alphard. Saya sudah disediakan oleh orang tua. Orang tua saya punya tambang batu bara legal, formal, di Kalimantan Barat. Jadi untuk apa saya mencari, sekedar mencari ijazah lo pulang saya pasti kaya. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka kaprana è compo' panèka, santrè nèka èkèrèm bân bulân nèka 500.000. 350 sampè' 500. Nèka pon. Tapè nèka kèrèmanna 1,5 juta nèka. Rèng katello nèka. Kèrèmanna nèka ternyata ta' asakola. Sampon ètanya'aghi, "Untuk apa saya sekolah? Untuk apa saya ngaji? Lah wong pulang-pulang saya pasti kaya. Saya punya tambang batu bara. Untuk apa?" Dan nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, dhudhing bi' kaulâ, jhâ' ngator Pangèran. Pangèran nyabudhâ dhunnyana orèng ta' adântè' 3 taon, Cong. Ta' adântè' 7 taon, Cong. Koron 5 mennit nyongsep ka dâlem tana bi' dhunnyana, Cong. Apa polè pèra' ngabâ'ân? Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Enga' dân kaulâ pas, oh, ontong. Èpanggil polè na'-kana' sè pertama, kas. Na'-kana' sè pertama sè ghellâ' èpanggil polè. Eh, ontong bâ'ân rè pamalarat bi' Ghustè Allah. Andi'na bâ'ân èpasoghi bi' Ghustè Allah, bâ'ân ta' bhâjheng, jâ. Ta' ngapallaghi Alfiyah, ta' maca Fathul Qorib, ta' bisa, jâ. Aro, ro, sè ghellâ', ro. Èdingngaghi sè ghellâ'. Aro tandhâ sakola, polana la aromasa soghi bânnya' dhunnyana, ontong èpamalarat. Amin, Allahumma. Sè penting napa, tarètan? Qalban syakiran, atè sè asokkor. Sè pènter asokkor polana èparèngè otak yang cemerlang. Sè ta' bisa asokkor ka Ghustè Allah, mungkin andi'na èpapènter, pas pènter kal-ngakalè orèng. Karena itulah rahasia bâdâ neng è Ghustè Allah. Qalban syakiran. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Bâdâ sèttong hikayat è dâlem sèttong kètab. Bâdâ sebuah pasangan suami istri. Katondhu sampèyan, pon. Wah, tadâ' neng Ummi Laila ghi' neng entok nèka kadhâ' ghâllu. Para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ sèttong hikayat è sèttong kètab sè ajellassaghi bâdâ sepasang suami istri yang awet muda. Awet muda. Suami istri awet muda, mon coma sè lakè' malolo mè' kèng pola ngontal jhâmo pola. Mon sè binè' malolo mè' kèng polana lebur ngakan dughân ro'-koro' pola. Tapè enten, ternyata suami istri sama-sama awet muda. Dan usia suami istri ini separuh dari orang sebayanya. Seorang sebaya. Andi'na orèng panèka sabidhâk, usia orèng nèka sabidhâk, maka wajahnya seperti anak yang usianya 30 tahun. Bukan ngodâ nèka. Andi'na orèng panèka yang sebayanya usia 40 tahun, orèng panèka suami istri, wajahnya seperti orang yang baru berusia 20 tahun. Ètanya'aghi bi' ka tatangghâna, "Apa ya usiana, Kèt? Bâ'na rahasiana ma' pas bisa andi' wajah, bisa awet muda?" Bânnè urusan raddhin, tapè urusan awet muda. Bânnè urusan ghântheng, urusan awet muda. Apa rahasiana? Orèng panèka adhâbu, sè nomer sèttong rahasiana, napa kawâjibhânna Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' aghâbây berrâ' bi' kaulâ, ten. Ta' aghâbây berrâ'. Kawâjibhân solat ta' aghâbây berrâ', èlakonè, pas. Kawâjibhân powasa ta' aghâbây berrâ', èlakonè, pas. Kan bâdâ orèng sè kabra', "Dhu, la para' powasaan, kana', la ta' ngakana, la." Nah, bâdâ ghi. Sè kadhâng sè aserro nga' nèka, "Dhu, la para' dhuhur, ya la bhâjângnga polè. Para' powasaan atarawiya polè, bânnya' bhâjângnga." Bâdâ nèka nyamana ibadah ka Ghustè Allah, èghâbây berrâ' nyamana. Nèka rahasiana orèng sepasang wanita, apa sepasang suami istri ini adalah ta' ghâbây berrâ' ka parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kèya kadhâng orèng ta' ghâbây berrâ' ka parèntana Ghustè Allah, tapè ta' èlakonè. Bârâmma bhâjâng? Jhâ' ta' berrâ'. Bârâmma? Yâ adâ' ta' bhâjâng kola. Bâdâ kèya. Pasa berrâ'? Jhâ' ta' berrâ'. Bârâmma? Yâ adâ' ta' pasa ko'-roko'an. Bâdâ kèya sè nga' ghânèka, bânnè nga' ghânèka. Tapè ta' èghâbây berrâ', ta' menjadikan beban. Apa-napa? Karena itu adalah keharusan bagi dirinya sendiri. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè pertama. Sè nomer dua, napa rahasiana? Orèng panèka selalu nampanè ponapa sè èparèngè sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu ditampani dengan syukur. Napa sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah, èsokkorè apapun bentuknya. Makè sè nikmat, ponapa polè nikmat. Maskè musibah ètampani syukur. Tatandhung, labu tabreng-kabreng, alhamdulillah, bu. Mangoca' alhamdulillah, ontong pèra' labu. Mon pas taghâr kolpat kokona. Nah, labu kolpat kokona, alhamdulillah. Bu, makè alhamdulillah, bân sè la labu ghi' kolpat kokon-sokona. Makè alhamdulillah, alhamdulillah, ontong pèra' labu kolpat kokona. Mon ghi' èpènyek sapè polè. Kan sajân tamba sara. Èpènyek sapè. Alhamdulillah, ontong pèra' ètambâi pènyek sapè. Mon sambi ghâghâri ngèyor, kan bengka. Terros panèka, la nèka nyamana apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètampane kalabân sokkor. Nèka sè nomer dua. Rahasia sè nomer tello' napa? Awudu. Napa? Awudu. Orèng nèka mon awudu panèka luar biasa akan awet muda. Anapa bhidhâna mon araop saja? Ta' osa awudu. Pon marè napa ma' panjhennengngan ibu-ibu nèka, bânnya' ibu-ibu è adâ'na ghulâ nèka. Marè pon napa atana' nèng è tomang, marè cek-ngocek cabbhi pon sabhârâng ka pontong jhâlètong mowa nèka pon ghi. Anapa mon cokop araop? Oh, beda dengan berwudu. Bedanya di mana? Mon araop, sè èpalocot nèng è mowa pèra' noda zahir. Pèra' gheddhâ' sè bâdâ nèng è mowa malolo sè èpalocot, karna pèra' araop. Tapè manabi awudu, para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè èpalocot bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè pèra' noda zahir, tapè jhughân noda batin. Noda batinna, dusana bâdân kaulâ sareng panjhennengngan èpaèlang sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba abâsaghi, orèng sè ta' abhâjâng, ghuru, anapa ma' sorem mowana? Anapa mowana ma' berrit orèng mon sè ta' abhâjâng? Èngghi, tong-lèntong nalpè', landhâur nyemma', pocong kancana, ghânèka pon, kabbhi nompo' nèng è mowana. Dhâddhina serrem jadinya. Ghu ta' mon bâdâ tungtung sahur, tarètan. Mon ta' sahur, èpentong bi' tungtung sahur. Para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana torè awudu. Bahkan orèng panèka suami istri panèka carètana, para hadirin, sabbhân napa nyamana bhâtal wudu, langsung awudu polè. Istilahna dawamul wudu. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, èterrossaghi napa polè rahasiana? Salaèn sè èsebbhuttaghi ghellâ' sè terakhir, orèng panèka, suami istri panèka setiap hari maos sorat Al-Kahfi. Nah, nèka kaulâ ta' maca kèyaten. Al-Kahfi ta' maca, mangkana bâsaghi kaulâ bâkèro, bânnè bâkèro, cèkèro nèka pon. Anapa ta' bhâjheng maca sorat Al-Kahfi? Palèng pon adhântè' malem Jum'at èbhârengngaghi bi' Yasin bi' tahlil ghâruwa. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè pertama, kadhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah qalban syakiran, atè sè asokkor. Sè nomer dua ponapa? Orèng sè ollè ghus-bhâghussa dhunnya sareng akhèrat. Ponapa sè nomer dua? Walisanan dzakiran. Bân lèsan sè salalu adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Napa sè èmaos, napa bhâi pon, maos shalawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ngèrèng ta' ponapa. Mè' pola bâdâ sè maos, subhanallah, subhanallah, ta' ponapa. Astaghfirullahaladzim, alhamdulillah, Allahu Akbar, napa bhâi pon. Dzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng manabi lèsanna bâcca, basah bibirnya, basah karena menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng ka'dinto ollè ghus-bhâghussa dhunnya bân akhèrat. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, keistimewaan dzikir panèka napa dibandingkan ibadah yang lain? Orèng adzikir panèka ta' kodhu adhep ka kiblat. Kan èngghi? Orèng adzikir ta' kodhu adhep ka kiblat, adhep ka emma bhâi. Panjhennengngan sambi rèn-sarènan dung-tèdungan adhep ka langngè'. È compo'na dung-tèdungan è kasor adhep ka attas, sambi rit-wiritan, subhanallah, subhanallah, ta' ponapa. È dâpor sambi ra-kora, astaghfirullah, astaghfirullah, ta' ponapa. Mè' pola bâdâ sabâgiyân èbhu-èbhu, kaka'-kaka' sè alako nèng è sabâ' bâdâ sè atanè jhughân ka'dinto. Bânnya' èngghi, mè' pola kaka' bâdâ sè alandhu' nèng è sabâ'ân, salandhu'ân, dek, maca shalawat 150. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, 150. Napa ollè? Ollè, kèng landhu'ân ta' dhuli marè. Ta' dhuli marè. Èbhu-èbhu mè' pola bâdâ èajhâk sareng tatangghâna, èajhâk kaangghuy molong cabbhi, sapettèkan, tek, maca shalawat 300. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Napa ollè? Ollè, kèng polongan cabbhi ta' dhuli marè. Shalawat bânnya' ghâllu ghânèka. Bârâmma ghi' potore nèng è compo' bhâi pon dzikir. Tapè, para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, walisanan dzakiran, orèng sè salalu adzikir dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng panèka ampon èparèngè ghus-bhâghussa dhunnya bân ghus-bhâghussa Akhèrat. Panjhennengngan sambi ghu-lagghuwân, sambi mèrengngaghi pangajiân, sambi adzikir, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Luar biasa, termasuk wa lisanan dzakiran. Karena bâdâ, tarètan, bâdâ orèng kadhâng ta' èmo' sè adzikira. Lakona napa? Apèsowan. Bâdâ ta' bâdâ? Wah, bânnya' ghânèka nyarè tello kaddhu' nemmo mon nga' ghânèka. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amolja'aghi, dhâbuna Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Wa lisanan dzakiran," bân lèsan sè salalu adzikir. Sanèka, tarètan. Panjhennengngan mon mogok maos shalawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Bhusen misalla, carana laguwaghi, ghi. Kan pon bâdâ bânnya' shalawatan samangkèn, kèng kaulâ ta' pèdhi mon soro nyanyi-nyanyi nèka, tan. Ta' pèdhi. Ghi pon sambi nyanyiyaghi dalam bentuk shalawat, napa panèka? Napa, bhunten. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan yang berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, nèka shalawat dilantunkan dalam bentuk nasyid tidak masalah. Kor jhâ' ta' santa' ghâllu, ghi, ghi. Mon taghâr maca shalawat, ghi, sambi apentas, sambi satengnga dangdut, satengnga koplo, satengnga rèng-sabhârâng, ajilbaban sè anyanyi kèng ka bâbâna malohong sanèka lho. Ta' lebur kèya, Pa', po' bi' shalawat dhâddhiyân, Pa'. Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wa lisanan dzakiran. Kemudian yang ketiga, ponapa pessenna Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sopajâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ollè ghus-bhâghussa dhunnya sareng ghus-bhâghussa akhèrat? Sè nomer tello', wa badanan alal bala'i sabiran. Manabi orèng panèka èparèngè panyakè' sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng panèka sabbhâr. Èpasabbhâr sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy ngajhâlannaghi panyakè' sè èparèngaghi dâ' bhâdhânna. Sèra, kaulâ bi' sampèyan panèka sè ta' pernah sakè'. Adâ' carètana ghi, adâ' carètana orèng ta' sakè'. Pastè orèng panèka sakè'. Mon sampè' bâdâ orèng ta' pernah sakè', kobâtèr orèng panèka dhâddhi akadhiyâ Fir'aun. Kadhi ponapa Fir'aun? Tarètan, Fir'aun panèka èdhâbuwâghi bahwa selama dia pernah hidup, selama orèng Fir'aun panèka hidup, nèka ngalamè sakè' pèra' du kalè, ca'èpon. Bilâ ghânèka? Pertama, nalèkana jhânggu'na èdhâbu' bi' Nabbhi Musa. Nabbhi Musa ghi' kènè' èemban bi' Fir'aun, karna èkala' ana' bi' rajina Fir'aun, bi' binèna Fir'aun. Èemban Nabbhi Musa panèka, teppa'na èemban èdhâbu' jhânggu'na, "Buh, ma' sakè'." Nèka sakè' sè pertama. Sakè' sè nomer duwâ', nalèkana tasarna' di Laut Merah, tenggelam ètompo' aèng Laut Merah, nèka baru mengalami sakè'. Dhâddhi selama odi' sakè' du kalè. Akibatnya apa? Mon bâdâ orèng ta' pernah èparèngè musibah sama sekali, mon bâdâ orèng ta' pernah sakè' sama sekali, maka rawan orèng panèka ngako Pangèran, ngako dirinya sebagai Tuhan, ngako dirinya sebagai Allah. Anapa? Karena tidak pernah merasakan sakit. Nèka Fir'aun, tarètan. Fir'aun panèka aromasa abâ'na dhâddhi Pangèran, aromasa abâ'na sebagai Tuhan, karena selama hidup tidak pernah merasakan sakit kecuali hanya dua kali. Karena itulah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan manabi ècoba sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasakè', alhamdulillah. Jhâ' apèsowan, ghi, ghi. Polana bâdâ orèng panèka sakè' apèsowan, kadhâng ècapo' biayana rumah sakit apèsowan. Sala bârâmma? Pasabbhâr. Napa bhâi pon punya, sèra orèng terro sakè'a? Adâ' carètana bâdâ orèng terro sakè'a, adâ'. Mastè terro sehatta, jhâ' rèng ghilâ bhâi terro bârâssa, tarètan. Napa polè orèng sè sehat pèkkèrra? Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa badanan alal bala'i sabiron." Kemudian yang keempat, sè terakhir, pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ponapa? "Wa zaujatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amril akhirah." Orèng binè' sè solehah, sè abhânto bâ'na kabbhi jârèya è dâlem urusan akhèrat. Bâdâ orèng binè' sè abhânto lakèna urusan akhèrat. Contona nga' napa, Kèyaè? Contona nga' nèka. Conto, teppa'na Jum'atan, è masjid nèka, Baitul Ghufran, pon amonyè pon Bilal pon, amonyè ayat Jum'atan. Abâlâ ka sè lakè', "Mas, Mas, ambu kadâ', sabâ' HP-na, Mas. Sabâ' Free Fire rajâ kadâ', sabâ' Mobile Legend-na kabâ' waro, masjid satèya la amonyè la kiro'a. Ayu, entara ka masjid la Jum'atan. Nèka nyamana rèng binè' abhânto sè lakè' urusan akhèrat. Teppa'an sa-powasaan sè lakè' kaloppaè, teppa'an sa-powasaan apowasa, pas aroko' abi' tello lèncèr. Bâ, Mas, bân ta' apowasa, Mas? Bâ, iyâ apowasa, bâ, sa-powasaan. Lah, nèka nyamana maènga' sè lakè'. Teppa'an sa-powasaan, molèn Ramadan, sè lakè' palèman dâri tarawiyan ngadâ', bâ, ma' la marè ngadâ', yâ engko' ngala' tello'an pèra' la molè, bâ, ma' dâ' iyâ, Mas. Engko' rè aghindhungnga ka sapa paghi' akhèrat? Mon ta' aghindhung ka bâ'na, ella, pamarè tarawiyan. Tarawiyan rèya bâdâna è bulân Ramadan pèra', Mas. Mon bulân Molod atarawi bâ'na èkoca' rèng ghilâ bi' tatangghâ. Arapa mon Ramadan, sè bâdâ tarawiyan pèra' Ramadan, mon bulân Molod tadâ' tarawiyan, è Baitul Ghufran bâdâ tarawiyan, sobbhu ènggi. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, marè atarawi jhâ' dhuli molè, Mas, engko' bâdâ neng è dinna' ta' kèra man-dhâmman. Bâ'na adarus kadâ' neng è masjid, ro. Jhâ' ta' tao maca Qur'an, mon ta' tao maca Qur'an bâ'na nètènè, Mas. Nèka nyamana rèng binè' abhânto urusan akhèrat nyamana. Sè lakè' mangkata ka Jum'atan, starter sepeda motor. "Eh, Mas, Mas, ambu kadâ'." "Dimma bâ'na?" "Iyâ ka masjid, ta. Kemma pèssèna?" "Pèssè apa?" "Ta' ngèbâ pèssè sakalè." "Adâ', buru sè binè' entar ka dâlem. Ajhulu pèssè 5.000, otabâ 2.000, otabâ 5.000, otabâ 10.000. Mon 100.000 mè' ta' kèra. 10.000, 5.000 èbâghi, Mas. Kèbâ masjid. È masjid rowa mon Jum'atan bâdâ kothak lèbât. Aro bânnè toyol lèbât rowa, Mas. Sè lèbât rowa sano'aghi, bân Jum'at ca'-oca'an pèra' 2.000, ca'-oca'an pèra' 5.000, ca'-oca'an 10.000, sano'aghi. Pola sè masalamet engko' bi' bâ'na palèng jhâ' samènggu sakalèyan, salamet dâri apoy naraka. Engko' mon ta' aghindhung ka bâ'na, aghindhungnga ka sapa, Mas? Nèka nyamana rèng binè' abhânto sè lakè' dalam urusan akhèrat. Èka sangowè sè lakè' mon arè Jum'at, soro cabbhur ka kotak amal, ghuru. Sèra sè maènga' sè binè'. Karèn mellè acan 2.000 patoro', kan niyataghi bâghi ka bângaseppo ghânjhârânna, Mas. Kan niyataghi potona malar moghâ dhâddhi ana' sè solehin solehat. Para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, untuk ana' nèka dhâddhiyâ napa bhâi terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ napa ghi? Dhâddhiyâ sarjana, dhâddhiyâ polisi, dhâddhiyâ tentara, dhâddhiyâ guru, dhâddhiyâ pengusaha. Nèka terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma manabi urusan solehin solehat, nabu pènta ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, bhender nèka. Dârâ sè maènga', sè binè'. Paènga' ka sè lakè', Mas, nyabbhur ka kotak amal, ka niyat malar moghâ dhâddhi ana' solehin dan solehat. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, bânnè sè binè' nyothok ka sè lakè' urusan dhunnya malolo. Mara alako, pacakang bân alako. Apa sè bâdhughâ lagghuna èkopan? Apa? Mèla sè jhuko' cakalan malolo bân arè. Alako ra. Wah, ma' tèmor kellar mellè Avanza, bâ'na ghâdhebbhek kanan ta' mellè, kocan. Wah, ma' lao satèya kellar mellè Vixion, bâ'na bi' engko' rèya cèthol kanan ta' kellar, bâ'na ta' alako, din ta' osa molè makè ta' tello arè ta' molè ta' arapa, kor molè ngèbâ pèssè. Ah, bânnè nga' ghânèka ghi, nèka ta' adhukung sè lakè' urusan akhèrat. Nèka para hadirin sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. È dâlem sèttong riwayat, panèka bânnè nga' ghellâ' redaksina sè nomer 4. Tapè rèng binè' sè ajâgâ abâ'na nalèkana tadâ' sè lakè' ajâgâ abâ'na. Nèka para hadirin penting samangkèn ghi. Bânnè sè lakè' tadâ' kabbhi èso' pamaso' ka romana. Tokang bâlijjhâ maso' ka dâpor. Sè ngaterraghi kurir COD maso' ka amper enten. Mon tadâ' sè lakè' justru ajâgâ règhâna abâ'na dhibi'. Nèka sè èmaksod dengan orèng ollè kabhâghusân dhunnya bân akhèrat. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk ommatta Kanjeng Nabi, èpadhâddhiyâ ommatta Kanjeng Nabi sè selalu ollè syafaat dâri Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napa polè malem samangkèn ghi tarètan, malem samangkèn memperingati Muharram, di antara tètèpanna Kanjeng Nabi adalah anak yatim. Ghi, bâdâ santunan ana' yatim marèna ghi bellun ghi. Lastarè ampon. Oh, lastarè ampon, santunan anak yatim. Nèka didukung nèka tarètan. "Ana wa kafilul yatim kahataini," dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' padâ orèng sè nangghung ana' yatim padâna duwâ' ghârighi' rèya, arèya sèngko' arèya sè nangghung ana' yatim." Posisinya sejajar, hanya berkurang sedikit. Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè èkoca' ana' yatim panèka, tarètan, ana' sè ghi' ta' baligh, sè orèng seppo lakè'na adhinggâl omor. Sènga' lho, ana' yatim panèka adalah na'-kana' kènè' sè ghi' ta' baligh, sè orèng seppo lakè'na adhinggâl omor. Mon rèng seppo binè'na adhinggâl omor bânnè ana' yatim. Coma istilah orèng Indonesia, mon sè binè' sè adhinggâl omor nèka nyamana piatu. Sanèka. Mon lakè binè' tadâ' kabbhi du'-rodu' bi' Covid, pas ngoca' yatim piatu. Nah, tapè manabi dâlem ajaran Islam, sè èkoca' ana' yatim, anak yang bapaknya meninggal dunia dan anak itu belum baligh, belum baligh. Ghi' mon pon sampè' towa pon ngol-ngol pa'-empa' ghighina coplak, eppa'na la tadâ' ghi' ta' èkoca' ana' yatim, tarètan. Maghi kaulâ ana' yatim kèya. Abah kaulâ la pon tadâ', bilâ lambu pon sè tadâ' pon. Ghi' bânnè ana' yatim, jhâ' la pon dheplok ka' mangkèn bânnè. Nèka para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kopènè ana' yatim panèka. Kopènè ana' yatim. Bahkan Imam Al-Ghazali panèka adhâbu, "Kullu amalin mubahin yasduru an niyatin shalihatin fahuwa ibadatun." Nèka, ka it'amil waladi wa mashihi birifqin. Wa kullu amalin mubahin, setiap amal yang mubah, yasduru an niyatin shalihatin, yang keluar dari niat yang bagus, fahuwa ibadatun, termasuk ibadah. Èconto'aghi sareng Imam Ghazali, ka it'amil waladi, akadhi arèng-parèng aberri' makanan kepada anak-anak. Bâgi bânnè ana' dhibi'. Ya, dâ' roma bâdâ na'-kana' amaèn lèker, bâdâ na'-kana' amaèn lajângan, èberri' permen, ya, Cong. Kalabân, Cong, èberri' kerupuk, ya, Cong, kerupuk, Cong. Nèka termasuk amal mubah sè dhâddhi ibadah ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mashihi birifqin, negghu' na'-kana' kènè', sapa-sapa, Cong, bâ'na kompoy nyaman bura'i lambâ', ya, Cong. Saporana mon bâdâ nyaman-nyaman bura'i, ghi conto pèra' nèka. Bân, Cong, kompoy nyaman bura'i, bân ma' bhâjheng bâ'na sakola madrasah, Cong. Padahal emban lambâ' ngobu patè' bân, jâ. Arajâ lambâ', tapè alhamdulillah kompoy ya bhâjheng ka madrasah. Lah nèka termasuk kategori ibadah, jadi tanggung jawab bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Coma èpènta ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ potona bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' mengalami sebagai anak yatim. Pon jhâ' kabur lebur andi' anak yatim, biyan ghi. Tèngghâl kompoy kaulâ ma' eppa'na ma' bhângka kadâ' ta' napa. Empon ta' ollè ghi. Tèngghâl, malar moghâ sè pon yatim èpasabbhârâ, sè ta' yatim malar moghâ terros ta' yatim. Amin, Allahumma. Panjhennengngan sè hadir sadhâjâna adu'aaghi san. Tèngghâl, malar moghâ sè pon yatim èpasabbhârâ, sè ta' yatim malar moghâ terros ta' yatim. Amin, Allahumma. Panjhennengngan sè hadir sadhâjâna adu'aaghi san Ghustè Allah, malar moghâ san Ghustè Allah èparèngè ghâmpang rejhekkèna. Amin, Allahumma. Nèka sè hadir dâri man-ka'emman, ghi. Ghi, dhân kaulâ polana ngalè'è ghellâ' ghi buru maso' apikep masè ghi. Kan oronan malar moghâ èghântèyana sè palèng lebbi rajâ sareng Ghustè Allah. Malar moghâ èpaghâmpanga ghântèna, amin, Allahumma. Sè malarat malar moghâ èpaghâmpanga rejhekkèna, amin, Allahumma. Sè andi' ana' meller sè bengko malar moghâ èpata'ata, amin, Allahumma. Sè ana' sè insaf malar moghâ èpatamba bhâjheng, amin, Allahumma. Panjhennengngan wali murid, wali santri sadhâjâna malar moghâ èpasèhata. Kan ta' lebur mon wali murid ghering sanèka ghi. Malar moghâ èpaghâmpanga rejhekkèna, èpasèhata, amin, Allahumma. Bân sè terakhir, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus sè hadir è tempat ka'dinto malem arè samangkèn, malar moghâ ghu'-agghu' nalèkana nyabâ ècabut, matè dalam keadaan membawa iman dan Islam. Wa ala hadhihin niyah bi asraril Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saka'dinto sekadar yang dapat bhâdhân kaulâ sampaikan. Malar moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân ilmu sè manfaat barokah. Nèng Ummi Laila nèka pon bâdâ è Jember, tarètan. Malemma ngèssè'è nèng è Ajung Kalisat. Bâdâ è ka'dinto ampon, marèna ongghâ tepuk tangan mon nèng Ummi Laila, mon Kè Entok ta' osa, ten. Polè sorè, wah, tepuk tangan dhibi', sarèyan ghiyâng ka abâ', ya. Malar moghâ dhiyâ tampon ilmu sè manfaat barokah. Bhâdhân kaulâ selaku insan yang dhaif, mè' pola bâdâ tor-ator, tor-pamator sè korang nyamporna'aghi. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè cè' rajâna. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.